Staten ta bek, vakantie a kaba i mesora kayente. Ayer a start un reunion ku kaminda parlamentarionan ta eksigí di minister Whiteman splikashon riba prinsipalmente e fluoride den awa, ke ta peligroso pa salud di hende. Tur hende sa si bo usa dimas e ta venenoso tambe. Ke ta muchu tiki en ta protehá en ta kumpli ku e meta ku ta pone den awa esta pa protehá bo djentenan. Un di esnan ku a partisipá i a pidi e reunion tambe ta parlamentario Jacinta Scoop Constancia ku komo eks minister ta na altura tambe di diferente desaroyo ku tabata andando kaba i p'esei mi ta kontentu ku el a aseptá nos invitashon pa bin awe meinta huntu ku Angelica ku mi pa nos papia riba e desaroyonan no solamente riba esei pero klaro nos lo tòchi e hospital nobo tambe. Señora Constancia danki di aseptá nos invitashon. Señora Eileen, Angelica danki un bia mas pa e invitashon i tambe na oyente òf televidente danki pa skucha. Mi sa komo parlamentario kon bo a reakshoná. Ami a keda sorprendé ora e epidemiólogo Izzy Gerstenbluth ayera komo hefe di departamento e tempu e servisio di salú a bisa ku kontrali na loke oposishon ta trese i otro ekspertonan ta bisa ta nèt muchu tiki Florida tin den nos awa. El a sorprendé bo? Sigur ku si. Ta un bèrgwensa, señor Raylene. Ta imposibel ku nos ta papia di Florida den awa for di diesnuebe seis dos. Anto sin tin un investigashon pa bo bisa total kuantu hende ta karesé di e Florida aki den awa, pasobra laga nos ta franko, ku tin 140.000 hende ta haña esaki. Kisas ta 4000 kas, 5000 kas di hendenan ku tin ku haña e Florida. Bo ta bini ku un kímiko subastá tur e poblashon, anto na final bo ke bisa mi ku 94% tin problema, 11% di hende no tin ni djente den nan boka, 20% mester protese. Anto mi ta puntra mi mes, kon por ta posibel ku den mesun rosea bo tin un seguro básiko? Kaminda nos a proponé den pasado pa bini ku dentadura. Anto ta skohe pa saka dentadura pa e poblashon den su totalidat. Anto na e mesun momento bo ta indiká ora ki ku e Florida ta tiki. Nos tur sa ku tin standaardnan internashonal, ta 1.5 tin maksimal. Anto mi ta kere. Pero nos tin 0.3 ku 0.4, to? Si, teniendo kuenta tambe ku otro aspektonan. Pasobra den pasado e tabata mas. Oh. Pasobra den pasado e ta 1.5. Teniendo kuenta tambe ku den pasado bo no ta tin. Produktonan ku ta karesé di flor. Pero awendia produktonan ku nos tin, nos tin pasta di djente, nos tin en airu, nos tin diferente produktonan ku ta karesé di florida. Anto na momento ku bo pone e kantidat di 1.5 manera nos ta indiká i haña tur e produktonan, bo ta surpasá e lokual ku bo kurpa tin mag di risibí. Ta p'esei tambe nos ta papia di e overdosis di e kímiko florí den bo kurpa. E ponensha ku bo bin kuné den reunion ayera, señora Constancia, na momento ku señor ku bo tabata hasi bo disertashon, bo a bisa ku e ta un un ponensha burdugo. Pero awor aki bo a aklará tur eseinan. Pero si nos mira henter e komunidat aki den tur e tempu ei, e Florida, anto p'esei mi ta puntra ta ken ta skibi e kapítulo final, pasobra ta posponé un biaha mas. Algu ku pueblo ke sa pa kaba. Sigur ku si. Anto nos ta bisa ku Florito ta den tur kos. Ayera ta tin un aktividat pa kolmo kaminda e mes minister mester a papia tokante awa. Anto sin kisas a kaba di duna e informashon breve na gobièrnu di Kòrsou a bolbe p'e papia den un grupo. Ta di lamentá. Anto mi ta wak e otro banda. Bo ta mira ku tur e tempu a hasi uso dje flur, anto bo ta mira ku eigenlik. En bes di yuda, el a daña. Esei ta e konklushon. Si bo ta influir den awa for 1962, ku bo ta indiká ku e tei den e awa pa minimalisá tanderving, anto 51 aña despues bo ta bisa ta tiki? No. Juist, el a hasi daño na e kerinashon. Anto bo wak ku diferente parti di mundu a sak'é. Si bo wak for 1974, Hulanda a haña di Hoge Raad e desishon pa e tin ku sak'é fo'i awa. Anto e ora ei Hulanda, pero tur e islanan den Reino, ku ta Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia, Boneiru, a sak'é fo'i awa. Ke men di tin un indikashon kaba ku nan sak'é pasobra ta hasi daño. Kòrsou so tini? Kòrsou so a keda kuné. Ke men di Hoge Raad Hulanda a indiká ku saka e fluor fo'i awa pasobra ta malu pa salú. Fo'i 1973 Hulanda sak'é huntu ku tur e islanan den Reino. Ke men di si bo wak awor aki, E konklushon ku nos yega na dje ta e motibu ku Hoge Raad ku a tuma desishon, mi ta kere Hoge Raad a tuma desishon zomaar. E mester a sinta ku espertonan. I mester a sinta ku ku diferente konseheronan pa yega na e konklushon. Anto bo wak awe, bo ta bisa, inderdat ta p'esei WHO tin su standaard, ta p'esei Hoge Raad ta duna tuma e desishon, ta p'esei diferente pais otro a saka e fluoride aki, ta p'esei e islanan di Reino tambe a sak'é, pasobra e ta dañino pa salú di hende. Anto pa nos mira awe, indiká na nos ku e tin ku subi, no, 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 laga nos aseptá e realidat. El a hasi daño tur e tempu na loke ta trata e poblashon. Anto si nos no yega enanan, nos ta keda hasi daño na e poblashon aki. Movimento Futuro Kòrsou a analisá mira pakiko nos si a mantené den dje. Tin motibunan ultimo, motibunan skondí patras, tin agendanan skondí? No, loke nos a komprondé e dia ku nos a indiká pa baha e fluor fo'i den e awa, ku nunka ántes ningun otro gobièrnu no a pidi pa bai. Ta fo'i 1962 e ta den e awa, anto ta ora nos a yega na 2010, anto na 2012 ora ku nos a konstatá algun preokupashon, a pidi pa sak'é. Negligensha simplemente. Negligensha sin mas a skohe pa pasobra e fluir di nada ki kalidat di awa. Ke mende anto si bo bisa bo ke hasi algu pa dentadura, ta hasi manera nos hasié. Nos a bin ku dos bes djente, a papia di un sentro di salú, lo a hinka dentadura den seguro básiko. Bo ta bai asina leu di hasi un investigashon, wak kuantu kas tene nan ménos pudiente ku mester dje, anto bo ta duna nan tabletjes. Pasobra, laga nos ta franko, Aileen, bo ta duna inter un poblashon flur den awa pasobra 4000 kas òf 5000 kas tene nan di ménos pudiente ku tin ku añ'é pasobra nan no ta usa produkto ku e flur aden. En ta kuadra ku bèrdat. Den tur e preguntanan ku a bin dilanti a hasi e pregunta ken ta importá fluor, ken ta import'é? I i informenan internashonal ta bisa ku e ta un veneno. Ken ta import'é aki? Si esei nos hasi komo pregunta, Aqualectra bisa nos ku en todo kaso ongeveer 100.000 òf nan sa mas o ménos 100.000 nan ta usa pa luna òf ta pa aña, pero. 100.000 saku? Liber ons. A keda pa duna nos mas informashon pasobra e momento ei nos mester warda wak tur a bin bek e kontestanan. Anto di otro un banda mester bisa inderdat ainda ken ta e importadó ku ta import'é pa wak ku ta un otro benefisio ta hunga ròl den e kaso aki. Mi ta duda pasobra den mi kaso mi ta pensa ku komo profeshonal, komo dòkter i alabes minister ta salbaguardiá e poblashon su salú. A sorprende bosan ku Mister Ben Whiteman a pidi pa dun'é espasio pa por bai buska kontestanan pa duna bosan? Esei esei a kai manera un awa friu, Eileen. Nos a verwagt ku lo a sinta tuma e e topiko aki na serio, mirando tambe ku bo ta tin un tim anti-Florida ku a tin hendenan preokupá pa basta tempu. Nos tin mas ku dos luna ta papia di e topiko aki. Nos a kere ku e minister ta sinta serio, anto bezig ku e tópiko aki pa nos ta ser'é por fin. Pero ta di lamentá, sigur mirando awor ku komo Minister di Salú tambe involukrá ku e parti di enseñansa, e ta bira mas difísil ainda pa den un siman nos haya kontesta. I nos a bisa, Pan kita esaki fo'i man, kontestá nos pa asina nos por keda kla. Pero nos tur sa tambe ku den Partido Soberano mes tin un grupo ku ta kere firmemente ku mester saka e flor aki. Anto mi ta kere nan lo tin ku haña otro ainda pa na final nos wak kiko tin ku sosodé. Pero ta di lamentá, pasobra bo no por wak partido riba salú di hende. Bo tin wak e salú di hende pa asina bo garantisá e bienestar total. Anto un kos masha straño, ma trese dilanti tambe, Aileen, ami ta e un aimee. Nos ta papia di flor. Nos tin awe señor Gerstenbluth ku ta indiká algun punto, pero di otro banda nos tin E señor Kelly tambe cu tambe a forma parti di e proceso, laga nos ta franco. Ami ta ey un aña y mey, pero ta 25 aña nos amigo tin den entidad. Nos tin minister tambe cu ta ta director di GGD den pasado, director di Vomil den pasado y tambe inspector general di inspeccion, cu eigenlijk a bisa coordina y controla. Anto awe nan dos hunto tin mas cu 45 aña den e entidad di gobernacion. Ta bin bisa nos awe, nunca antes un conseha ningun minister of diputado di turno pa haci algo? No, e ta un bofta den e cara di pueblo di Corsou y ta di lamenta. Mi ta kere si cu ta e caso aki a demostra cu un hende por haci cambio den un comunidad. Paso si no tabata pa mi amigo Rudolf de Wit, E kos ke atrobe lo no a lanta kabes. Rudolf a Anto keda el a manera kue un. tene duru. El a keda tene. Mi ta kere ora esaki ta un bon ehèmpel pa bisa ku un hende por hasi diferensha den un komunidat. Sigur ku si. Anto mi ta kere Aileen, los for di señor Rudolf a trese punto dilanti, lo lo nos lo a apresiá mas na momento ku nos a kasi roga e minister pa sinta ku e tim pa a tuma e tim na serio tambe. Pasobra ora ku tantu señor Rudolf. i e team anti-Florida a bin sinta ku tantu minister Ben Whiteman i tambe prome minister a asta chèrchè nan profeshonalismo. Anto esei ta di lamentá. A bisa nan ban dialogá, ban hasi algu pa trese kambio i na final a bisa nan nan di nada di stòp di papia, stòp yama e kímiko veneno, etsetera etsetera. Anto esei m'a lamentá pasobra ta un profeshonal ku ta hasiendo su trabou pa años. Nos tur por a skucha ayera kaminda dòkter Moises a bisa, sí, señor Gerstenbluth a studia na Inglatera, e ta un profeshonal ke mi ta bisando bo ku e otronan ta sirbi, pero juist e ta bisando bo ku komo profeshonal ta di lamentá ku ainda nos no sali afó. E ta trese tambe Aileen henter un ponensha riba benta ku kumpramentu di bòter di awa. E kos ei nos a bai, uf, nos a bai hopi aña patras, nos a bin dilanti ku Awe ami ta kumpra Claro, e otro ta kumpra otro marka, e otro ta kumpra Blauw, Spa, Le Bleu, whatever. Hopi di nos ta kumpra Claro, esun di Aqualectra. Pero esei ta traha den otro sistema, e no tin fluor aden. E no tin fluor aden. Segun mi no. E ta trankilisa hopi hende, pero e pregunta ta keda, danki Dios nos, anto mi ta bisa danki Dios nos tin e awa di Kòrsou ei. Sí. Pero ora bo kaba topa e konsumidó riba kaya, nan ta topa Aileen den supermarket, òf nan topa Abel den supermarket, òf nan topa bo riba kaya, e nan ta keda hasi e mesun pregunta, Bebé o no bebé, kumpré o no kumpré, kiko nos tin ku hasi? Awor mi ta puntra mi mes, si si pueblo di Kòrsou lanta maña mainta bisa mi ke vitamina den mi awa, pasobra mi tin ku kumpra un pòchi kasi diesnuebe florin mi semper a pag'é. E ora mi ta bisa kon ku bai bin un vitamina ta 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 algu ku por drecha bo westand, algu positivo, konstruktivo pa bo licham. Kiko nos ta bezig kuné? Nos ta hañando algu ku nos no a pidi, pero di otro parti nos tin masha hende ta kana rònt ku gana di bebe un vitamina nan por pag'é. Laga nos ta franko, ke men tin algun kosnan ku mester a asumí responsabilidat ayera, anto ta e mesun konstelashon ku e minister a hasi ku e tim anti-Florida, bai ku señor Gerstenbluth pa splika nan e leisnan di les, anto keda sin sali di e ponensia. Ta papia kada bes di un rapòrt kon Salú Kòrsou ta di foi 2001, kaminda nos tin un rapòrt nobo nobo riba mesa awoki ku ta bagatalisá, no ke respetá pasobra no ta e grupo a traha riba e rapòrt. Inkreibel, inaseptabel. Nos tin un yamada. Bo ta den aire? Bon dia. Bon dia Aileen. Bon dia. Tende aki, señora Constancia Schoop ta bisa cu na Saba cu Stacia a kita Florida, no? Wel, ami ta naci lanta na Saba, no tin cuenta di Florida paso ta regenbak tin. Si. Wel, señora no mester papia cu e ken si. No, pero awor aki no tin waterleiding na Saba? No. Ainda no? Regenbak no tin Florida. Ok, danki pa informacion. Ainda ta regen, ta awe renbak tin na Saba? Si, a keda pa pasa si waterleiding, pero nada ainda. Loke mi a indica, segun e señora comprende robes, e decision cu a cay na Hulanda di Hoge Raad a indica for di e tempo ey cu mester saca e Florida for di awa. Anto mesora e islanan den Reino a indica cu nan tambe ta stop e proceso. Ke men di esey ta un decision. Ke men dia tin waterleiding na Saba lo no tin Florida Lo sali di caso pero esey ta ami tuma decision riba dje ta un decision cu Hoge Raad Hulanda a tuma y cu e islanan den Reino a zet erbij neer y indica e proceso ey. Aparte di Reino Hulandes no tin mas pais grandi industrial cu ta a stop cu Florida den awa? Sí, diferente parti Tin mas di tin mundu pais. cu a haci esaki. Bo tin tambe di Merca e organisacion ada cu a duna diferente motibu dicon tin cu saca esaki fo'i awa. Nos bai asina leu tambe cu nan ta indica cu nan muchanan fo'i cero te cu seis aña di magia ñe mes den nan curpa. Ki mi awor aki tin un grupo cu ta ñe cu eigenlijk pa nan ya ta un overdosis. Bo tin diferente otro organisacionnan of otro paisnan cu a saca esaki for di nan awa. E ta un grupo grandi. Bo tin expertonan wak, bo tin universiteit, masha hopi universiteitnan rond mundo cu haci estudionan. Nos ta papia di e coleganan di nos, e conseheronan di nos na Corsou no ta bon conseha, pero si bo wak hopi bia na Corsou nos ta cana hopi atras. Si bo wak diferente universidatnan rond mundo cu masha poco nos conseheronan ta bishita, bo ta mira cua ta e ultimo Conseho cu tin riba mesa na e momento aki riba internet. Nos tin mas yamada. Bo ta den aire? Aileen, bon dia. Con ta ke bida? Ata nos aki lucha cu bida. Ok. Aha. Ayer mi ta on assignment cu mi no por a yama bo felicita bo pa dia di prensa. Angelica, con bai? Con bai, señora. Constancia. Kon señor. Mi no por a felicita bo pa dia di prensa, paso bo mesa m'a scoge bo, ami mi dia di prensa ta Aileen Lohman como mi role model. Danki, Señora Dushi. Constancia t'esey ta mi role model, riba dje mi ta wak Sigur, pa mi sigur. haci mi cosnan corecto mane e ta haci. Sigur, sigur. Bo a comprende? Mi tin un pregunta. No ta wor aki nos tin Florida den awa. Mi tin gana di sa cuantu hende a wordo perhudica, pa no bisa haci daño na nan, cu Florida. Anto si nos ta papia di Florida den awa, kico nos ta papia di tur e cosnan otro cu ta bini cu Florida den dje? Nos tin ku stòp nan? Nos tin ku para e hendenan ku ta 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 trese nan Kòrsou? Òf ta bisa nò, eseinan ta apart for di e awa? Señora ta komprendé dikon mi ta hasi pregunta? Sigur Mi ku si. tin deseo di sa kuantu daño e e e e Florida ki a hasi na poblashon, paso ami ta gusta tende kos ku sifra, kuantu daño el a hasi i pakiko ta stòp e awa i tòg tin produkto ta drenta ku bo ta hañ'é ku a pone awor ku mi ta kana wak den botika. Aileen, kapas di djente no tin, anto mi ta mira tur tine den dje. Sí. Kiko señora por bisa mi ke si? Anto mi ke desea bo señora hopi forsa p'e trabou, anto Como parlamentario bosnan sigui bringa pa pueblo. Danki. Danki pa e pregunta. Muy bon pregunta. Loke nos tin cu wak ta cu pa loke ta trata e e fluor den awa, nos tin hopi problema di hendenan cu tin problema di hueso, problemanan cronico, anto alabes tambe problema di fluorisis. Ke mendi tin diferente problema. Anto na Corsou nos tin hopi hende cu problemanan cronico. Loke tin cu sosode ta e investigacion pa bo detecta ku en todo kaso ku ta pa kousa di Floridita. Di otro banda, ta p'esei mi no ta papia mas di rapòrt di señor Hesselbloed di 2001 ku ta papia kon salú Kòrsou ta. Mi ta papia di dia 3 di yüli di 2012 a habri un sentro di òf un instituto di investigashon kaminda CBS huntu ku señor Westerhof di Hulanda ku un grupo di yòn profeshonal di Kòrsou a skohe pa hasi un enkuesta anto pa basá riba informashonnan nobo por traha maneho. Anto kada kuater aña bo ta sa kon salú bo pais ta, anto ku situashon a drecha si òf no. Anto for di esei bo por konstatá tambe òf saka afó tambe ku sigur e poblashon su salú a drecha si òf no. Si bo wak e parti di produktonan, ta esei ta e e ehèmpel klásiko, señor Ailin. Ora ku bo bisa ku e ta den awa, bo no por, leinan ta bisa bo no por obligá un hende di tuma algu den su kurpa ku e no ta deseá. Ku ta lógiko. Ku ta lógiko tambe. Pero awor aki hende ta ñele maske ken ke si òf no. E produktonan den lugá manera e señora ta bisa, si mi kue manera un tandpasta, e no ta daño si bo no guli e pasta. Ora bo guli e pasta, bo tin chèns di muri. Ta p'esei hopi bia nos ta pensa manera mucha chikitu ta gusta e tandpasta. Anto, ku nan guli e tandpasta aki nan tin risiko di muri. Pasobra ta skibí riba e paki tambe. E ta sufisiente konsentrá ku bo por haña bo ku problema. Korektamente. Anto bo ta mira tur e indikashonnan riba dje, kua ta e numero di telefònnan ku bo tin ku yama. Pero e verschil ta ku abo komo konsumidó ta skohe pa kumpra e produkto. Te men di bo no ta obligatoriamente obligá pa kumpr'é. Anto kiko ta pasa ora abo ta kumpra e produktonan ku na bo humilde opinion ta bon pa bo salú si òf no? Esei ta e verschil entre e produktonan ku bo ta kumpra den botika, manera e señor a bisa, ku un gobièrnu ku ta disidí pa bo ku bo ta haña den bo awa si òf no. Mas yamada, bo ta den aire? Aileen mi dushi mor bon dia. Kon ta Glenn? Kon ta Angelica kon bai? Kon bai Glenn? Bon por fin m'a mira e e galiña sweet ei despues hopi dia trobe na television. Awor ei no Aileen mi ta bisa bo por ta bo ni abo ni Angelica ni señora Constancia no a cay riba dje pero bo a mira nos debilidad bo a mira kico ta causa e e segmentacion e division grandi cu tin den nos isla e falta di respet. Bo ta kere nunca, nunca for di mi boca Aileen bo por a tende mi ofende un parlamentario cu ta un representante di pueblo. Niun momento so for e programa cuminsa mi no a tende señora Constancia jamas y nunca bisa locual e señora Cayama a bisa. E no a bisa asina. El a splica cu Hulanda aynan, el a splica awor nan a tuma un decision. etc. Etc. E no a bisa nada ku hende di Saba, di Florida, ke kosnan. Awor, bo sa kiko ta duel mi? Aileen, ta bon pa mi trese koki dilanti pa henter mundu tende. Bo no por yama na un televishon kaminda tin un parlamentario sinta a bisa e ta papia koe e stòp e papia koe kens. E tipo di ekspreshonnan ei no ta nèchi. Mi no ke mi no ke critica, no ta nechi tampoco pa critica loke un oyente yama bisa, pero nos mester, nos no mester actua asina. Si no, mi tambe a comete fayo den pasado, nos mester siña for nos foutnan. Mi ta spera ke señora ke yami lo a siña for di e fout. E expresion ei no ta nechi. Tin hobennan ta scucha y moro un dia ta un dje programanan di mas scucha na mundu. Kere mi. Te na Afganistan ayera mi ta mira riba un foto con un señor cu ta zwak pa bon dia. Ken Coates, Ken Common, Ken Collins, capitan antes di ILM y cu ta bula pa Aeroclub, ta sinta na Saudi Arabia fiel scucha su moro bon dia. Laga nos yunan di Kòrsou paga tino. Listen my dear lady that just called just now from Seba. Watch out your language man. Laga nos paga tinu. E ta daña y mancha e bunita nomber di nos dushi Kòrsou. Sorry ku mi ta un tiki largo we Eileen. Mi ta stima bosnan. Constancia, señora Constancia, un sunchi pa bo. Ayo dushi. Danki. E tin rason. Nos ta aceptando e aceptando e cos den mucho hopi. Seguro cu si. Na nomber di nos televidentenan tambe mi kier a pidi despensa pa e manera cu nos a laga e señora bay den area yamando bo coy ken papiando coy kens. Pero tin un punto pasobra mi sa cu Jacinta tin cu bay reunion so awe tin otro reunion. Si si si. Awe ta toca turno na Minister di Husticia Nelson Navarro pa bay duna un splicacion riba criminalidad cu ta otro un tema cu pensionadonan ta e ultimo cu a bati bel, nan a bisa basta. Prome cu esey nos a keda na e hospital tambe. Sigur. Pero nos tin un yamada, laga nos Laga nos atende e atende. yamada enton recaba nos ta bay pa e recta final. Bo ta den aire? Bon dia Aileen. Bon dia. Bon dia Aelica y señora Constancia, bon dia. Bon dia. Loke ke meneer a trece awor di mi ta hopi di acuerdo cune. Mi tambe ta haña ke cos no a keda net y no ta leuk pa bo bisa asina. Danki. En ta corecto. No bisa asina, en ta cu di leuk, e ta corecto. Ta cu un parlamentario nos ta sinta ta papia aki. Hospital? Mi ta hasi bo e pregunta, pasobra mi ke hasta nos a papia hopi capitulo di e hospital ei. Anto, tabata un dje parlamentarionan cu a bisa, Ya Angelica, e tin cu bin. Con cu nos ke hacié, con cu nos ke bolta. Ayer e reunion tabata riba Florida den awa. E reunion tanki riba e hospital. Somo cu nos ta bay criminalidad un rato, pa nos bole warda e buelta di Florida. Pero e proyecto grandi ei tin hopi cu ke mira e cuminsa pa caba. Sigur, si bo tene cuenta cu e preocupacion cu ta biba bou dje pueblo, bo tin un grupo grandi di atracador cu ta haci uso di nan infrastructura pa yega na nan materialnan of na placa. Bo tin un grupo grandi di hende cu ta traha dos tres trabou pa nan por yega na nan entrada pa luna. Bo tin un grupo di trahador cu ta mal contento cu nan no a keda cla cu algun cosnan cu a printi nan cu ta scohe pa welga. Bo tin un grupo grandi di hende, sigur hobennan, sigur un trinta kuarenta por shento, ku ta sin trabou, ta desempleá, ku ta buska un koyasi. Bo tin un grupo grandi ku ta pèrdiendo trabou, bo pui ehèmpelnan di dea ei. Anto bo tin un grupo di hende ku a traha trinta kuarenta aña pa e pais aki, anto awor ku nan tin ku disfrutá, awor ki nan ta wèlga pa wak kon ta para ku nan parti dentadura, nan parti bril òf e kuido ku nan tin ku risibí. Anto en todo kaso tur e bòm, tur esakinan huntu ta yega na un hende ta puntra su mes ku e ta riba e pais korekto òf e tin ku bai otro parti mundu pa biba mihó. Ta di lamentá. Anto ora nos wak bek henter un proseso den e sektor di salú públiko, nos tur por kòrda nos a bini ku un proseso pa garantistá pa un pais ta mas sano, mas salú i mas sigur. Anto pa bo garantistá esei bo mester a kambia algun schakel. Anto algun schakel masha simpel. No ta tur hende tabata disponé di un seguro. Nos tur sa ku nan por wòrdu sigurá, tin par letra te chikí mas abou, na final ora nan wak nan no a wòrdu sigurá pa nada. To gobièrnu a bisa ta inaseptabel. Ta nos responsabilidat pa tin un base p'e pueblo den su totalidat. Un seguro general, un prima ku tur ta paga igual, anto nan ta haña e kalidat di kuido ku nan meresé i tin derechi riba dje. To den esaki a tene kuenta ku dòkter di kas, dentadura, bril i tambe pa den futuro tin un hospital di un klas, ke pa minimalisá e diskriminashon. ku bo tin un SVB-kaart, un PP-kaart òf un karchi partikulier, pa ora bo yega, nan no nan no ta diskriminá bo basá riba bo karchi, pero nan ta diskriminá bo basá riba kuido. Anto kuido bo ni mag di wòrdu diskriminá. Ora bo yega den hospital, tur kamber, tur kama mester ta igual. Anto esei a bisa ban traha un hospital basá riba e nesesidat di e pais. Pasobra promé ku nos tempu a skohe, ku tur rèspèt, Professor Pinedo huntu ku Suzy Raymer i un komishon a traha riba diferente dokumento, anto pa yega na un hospital di 450 kama. Nos a bisa Kòrsou no tin sèn tòg? Anto nos a bisa ban saka un zorgbehoefteonderzoek ku ta bisa bo spesífikamente ki bo mester. Anto e behoefteonderzoek aki a saka afó ku nos tin mester di un 300 kama pa pais. Pasobra nos si a tene kuenta ku mester keda mantené Advent ku Tams. Den e proseso promé tabata papia pa eliminá Tams ku Advent, hendenan ku a traha pa años den e kuido. Nos a bisa no 300 kama mas 45 kama di Advent, 45 kama di Tams, no e benta, anto den e transkurso di aña pa 2015 por mester 270 kama mas o ménos. Anto nos a bisa mester bini un toren tambe kaminda bo tin tur spesialista den. Te ku awor aki spesialista ta traha pafó i ta gana miyones di plaka. Anto bo ta bisa no, bo ta hinka nan, integrá nan den hospital, anto bo ta paga un suma. Den tur esei bo mester bagastu di botika, bo mester bagastunan. Ke mende kiko pasa? Señora Constancia a yega di mishi ku hopi heilighuisjes. Bagastu di remedi mester hinka spesialistanan den hospital pa bagastu, mester bini ku un hospital sentralisá. Di mes bo tene kuenta ku e seguronan partikulir tambe ta kuminsá grita pasobra un seguro básiko ta ta e aanvullend so nan por keda bende. Ke men todo kaso a yega na un proseso di bringa pa trese struktura, baha gasto pero mantené e kalidat di kuido. Anto den ménos ku un record time un grupo a sinta nobo, un grupo ku ya kaba ta parti di e proseso pasobra laga nos ta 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 pensa serio. Ta tin un grupo tin e poder. Anto señora Constancia a yega y minimalisa esaki. Awor bo ta mira bon ora bo mira hendenan bon studia, conseheronan, specialistanan, hendenan cu tin nan nan botikanan, apotekernan, importadornan ta bisa nan unda e mucha aki a sali. Anto a bringa e proceso na varios ocasion cu na final a indica cu ta pa falta di e medidanan cu no a ser tuma di un aanwijzing. Pasobra a tene kuenta muchu ku e Heilige Huisjesnan sin tene kuenta ku e desishonnan ku mester wòrdu tumá. No nos, esnan ku a sinta despues. Kiko a pasa? Nos tin seguro básiko ku nos a entregá na ser. E hende ku mester a toets e lei básiko aki a bira minister presidente den e tim transitorio. Ke mi bo ta puntra bo mes despues, ta boes a keda sin introdusí e seguro básiko general ei ku a yuda tur hende? Anto pa awe ta bini ku un seguro básiko ku no ta sirbi pa pais, awe ta bisa tende mi ke bira minister pa bo, basta ku hospital bini na otra banda, mi ta skohe pa saka un tanki nobo for di Sint Elisabeth Hospital pone un tweedehands di amigunan di partido ku no ta bon tampoko pasobra ta inkreibel pa ta saka un kos nobo pa un kos tweedehands anto baha tilsla esaki ta señora Constancia ta Dòkter Stefano pa hasi tur e kosnan. Pa haña e wil. Anto na final. Minister Constancia di e tempo ei por pone prome piedra. Nos a keda tene prome piedra. Korekto. Mester a pone prome piedra prome augustus. Prome bia den historia, laga nos ta franko, ku a yega asina leu ku nos por a papia di prome piedra real, ku nos por a papia di un diseño, pasobra nos tur a mir'é, e diseño ku a gana pa konstrukshon di hospital, ta prome bia den historia nos a yega asina leu ku nos a haña esun ku a gana e bidding. Ku ta balas na e dam. Nos tur sa ku ta tin partido ku no ta ta di akuerdo, so no ta keda duna. Ma kambia trabou laga nos ta franko, na bai un beden abri, na a gana e beden. Anto for di prome instante ta tin un partido ku ta ta den koalishon ku ta a kontra. Anto na final di tur e proseso ta usona a hasi e proseso imparsial. Ke no ta tin ningun hende di partidonan inbolukrá. Anto awor kuminsá pone prome piedra. A hunga un wega asina grandi, anto awe gobierno no tin hospital. Anto nos ta bisa, prome ke esaki tambe por a bin hospital, no ta berdad. Pasobra e tereno na Janoordenweg no ta EOP. E ta dura mas ku sinku, seis aña, despues di tur e keonan ku tin ku bini pa kambia esei. A bin diesinku tereno, Drofi Domei a pone un lista, anto a saka e mihó tereno. Janoordenweg a kai afó pa motibu ku e EOP ta be tarda muchu aña, anto nos no ta haña hospital ku nos tin derecho riba dje. Mi mama traha 35 aña den hospital otra banda. Ke men di, ta tur ora tambe ta bisa mi laga e keda otra banda. Pero no ta e wel di e señora Constancia, ta e desishon pa bienestar di un pais. Anto ora bo papia di un hospital na otra banda, bo ta papia di. Tur risiko ku por tin, un kandela ku por pega, kos ku por sosodé, tin un otro hospital pa bai? Anto pa awe esei ta mi ta strañá mi mas ku awe nos ta papia di, sí, por traha e hospital den dos luna. So t'esei a bisa ora ku keda stòp e proseso. Por traha den dos luna. Ora ku a skohe pa bai otra banda, kiko a sosodé? A sosodé mesora ku a indiká, no, nos ke un second opinion riba e desishon. Inaseptabel. Inaseptabel, mi ta spera pa bienestar di Kòrsou pa tin un hospital pasobra mi ta bisa awoki e guera no ta ken mas, awoki e mester bini pa e poblashon ku meresé e kuido ku nan tin derechi riba dje. Pero ta manera un novela kon ke kaba pero nos ta bin bek un beki nos ta un tel nos tin un televidente na liña bon dia bo ta ei aina? Lamentablemente mi kier sa ke no ta ei mas no. Bon awor loke ta sosodiendo pa komunidat si no tin hospital nobo ainda no tin ni e desishon final ta kon ni kiko ni unda. Pero e kuido a keda mas of ta bira mas karo. So spesialistanan a keda den nan praktijk. Ta dies spesialista tin hinká den poli nobo ku ta e proseso ku nos ta hinka algun spesialista den. Tur hende ta den nan pasobra Ke men e heilige huisjes nan bo ta bisa señora Constancia bin bek? Korektamente no, pasobra tur hende na wel a keda mantené nan struktura, ta keda e sènnan ku nan ta haña, pasobra nos ta papia di un spesialista kisas ta bai na sinku shen mil elo pa aña, awor nan ta keda gana nan un miñó ku dos miñó ku tres miñó, e ta zona e ta zona felo den un pais ku no tin sèn. Anto nos tur sa kon e ta na diferente parti di mundu ta integrá. Ke a pasa? E señora Constancia e kon a por a wòrdu lográ, pero mi sa ku ta bin haña doló. Anto awor kiko ta status quo? Anto esei ta inaseptabel pasobra awor nos ta paga mas. Anto nos tin ku haña ménos kuido den seguro básiko pasobra gobièrnu no tin e kohon di bisa tene te aki i no ta duna bo mas ku bo meresé. Mi ta mira ku nos ora kore bai laga nos atrobe. Bo ta tin mas pregunta? No, e tin ku bai reunion. Awèl bon. Pasobra mi ta pleita ku nan henter dia tambe. Dus laga e bai su reunion. Anto nos lo tin mas kos di papia riba riba dje señora Constancia. Scope Constancia. Sí. Anto despues nos ta bini bek riba e punto di e hospital paso kon ku bai bin Aileen tin diferente gremio ku ta bisa tan ten e hospital ei bin nos no ta mira e pushing power den sector di construccion e pushing power ta hopi pregunta tin pero nos tin ku bai kue nan stapsgewijs. Sigur sigur. Danki pabi meinta trebanse ka nos. Semper na orde.